Eesti Kujurite Ühenduse aastanäitus sellel aastal toimub Tartu Kunstimajas ja teema on animaplastika. Ühest küljest on tegemist väga ehk kultuurikeskse teemapüstitusega, aga teisest küljest on see kindlasti teema, mis laiub siis või avardub nii keskkonnateematikale kui sotsiaalsele teemale. Näituse teemat otsides oli meil ka teada, et tegelikult on loomaskulptuur skulptorite seas küllaltki levinud. Meil oli mingi ettekujutus, kes missuguseid töid teeb ja nii meil oli ka põhimõtteliselt mingi algpunkt olemas, et kust seda nagu käivitada. Samas sellele näitusele nüüd kokku sai töid, mis on meie jaoks täiesti uued. See ajaperiood on aastast 1980 kuni siis käesoleva aastani 2017. Minu jaoks on need aastanäitused hästi olulised. Skulptuuri tegemine on tihti töömahukas. Ta on vahel ka kallis lõbu. Ja kunstnikud ei jaksa, eriti skulptorid, väga tihti teha oma personaalnäitusi. Ja see on Kujurite Ühenduse aastanäitus on olnud skulptoritele tihti motivatsiooniks midagi teha. Et see on koht, kus midagi välja panna ja ka need inimesed, kes võib-olla väga palju uusi töid ei tee, üldjuhul võtavad meie aastanäitustest osa. See on nende jaoks mingisugune stiimul midagi teha, kuskil midagi välja panna, kuskile kokku tulla ja nii edasi. Skulptor ju tegeleb vormiga ja tegeleb materjalidega. Ja minu meelest on nende näituste võlu ka see, et siin on nii palju erinevaid materjale erinevatel skulptoritel kasutatud. Sest kui inimeste nagu silmis tihti skulptor on see, kes raiub kivi või raiub puud. Tihti on inimestel ettekujutused ka naisskulptorid, et oi, et kuidas te hakkama saate, et see on nii raske töö. Siis nad ei hooma seda või neil ei ole seda pilti, kui palju materjale tänapäeval skulptuuris on tegelikult kasutusel. Mina ise kunstnikuna pooldan selliseid näituseid. Ma tean, et nad on vaatajale suht keerulised, sest suhteliselt tihedalt piiratud alale on mahutatud päris erinevaid töid. Ja see on publikul raske vaadata, sest ta peab nagu iga töö puhul uuesti võib-olla leidma selle uue nurga. Ma ütleksin, et siin on väga palju imehead plastikat. Meil on siin tööd, mille autorid on suurepäraste modelleerimisoskustega. Tuleb tunnistada, et see on ka oskus, mis nagu väheneb kogu aeg. Nii nagu Kujurite Ühenduse liikmed on kõik väga erinevad inimesed, et meie näitus ka saaks väga, väga eripalgeline, et autorid ei hülgaks nagu oma niisugust käsitlust, kuidas nad oma loomingut teevad, vaid nad jääksid nagu enda juurde ja just neid töid siis meile siia tooksid. See näitus ongi selline nagu ta on ja need autorid ongi sellised nagu nad on, et on nad vähem või rohkem dekoratiivsed. No, see on niisugune tõlgenduse ja vaatamise küsimuse, kes mida leiab ja tahab näha. Ja kindlasti ei ole see niisugune üheselt kontseptuaalne näitus, et need peaksidki olema sotsiaalsed ja kontseptuaalsed tööd, nii et niisugune ilus vormimäng või värviline vormimäng, mida võiks ka teatud juhul dekoratiivseks pidada, on täiesti omal kohal ja rikastav.